Тиҙ, тиҙ бул. Атайың һине таптыра. Ул ҡыҙһа яман булыр. Йәһәт кенә ҡайт, Һыуһылыу. Ә һин уға Һыуһылыу Йәркүлдең иң алыҫ төбөндә алтын ҡабырсаҡтар һанап йөрөй тип әйт. Атайым тынысланыр. Ышанды ти, көтөп тор. Һыубикәм, әйт әле, һин ҡасандан башлап минең арттан шымсыға әйләндең? Һин улай тимә. Мин үҙемдең хужама, Асылы күл батшаһы Күлзаманға тоғромон. Ә һин? Ә мин ирекле һыу ҡыҙы. Ирекле күлдең ирекле балаһы. Нурҙан ғына яралған иркә ҡыҙы. Шулай булғас, ер өҫтөндә һиңә ни ҡалған? Ә миңә бында оҡшай. Наҙлы гөлдәр, ай нурҙары, яҡты ҡояш. Эй, юҡ, ни һөйләйем? Һыу иле, минең күлем мең тапҡыр гүзәлерәк. Сурытма, беләм инде, тегене көтәһең. Ә ул килмәй ҙә килмәй. Мәңге киләсәк түгел. Мәңге көтөрһөңмө? Көтөрмөн, тик ул килһен генә. Көпә-көндөҙ һаташып йөрөй әйҙә. Ах, ошо телеңде тағы көләһең, мыҫҡыллайһың. Тотонаһың. Мин хаҡлы. Көтә-көтә, көтөк булып бөткәнһең. Көтөк, көтөк. Ах, юғал, юғал күҙ алдымдан һыу бабағы. Хәйер, ғәфү ит мине, һыубикәм. Бәлки мин ысынлап та көтөктөр, бәлки уны ла бүтән күрә алмам. Ҡайҙа булды? Нишләтергә был ҡыҙҙы? Ой, ой. Һаташам ахыры мин был күл менән. Әллә ул күҙемә генә күрендеме? Юҡ, юҡ, аяҡтарында һыу ҡойонғанын күрҙем. Был ташта сәс тарап ултырғанын күрҙем. Балҡан тауым! Мин шаһит, күрҙем бит мин уны, күрҙем! Эх. Йә, ниңә туҡтап ҡалды? Эх, йоҡлап киткән. Егет түгел, йоҡо мискәһе. Йә, һыуһылыу. Ҡара инде, ҡарарлыҡ нәмәһен тапһаң. Әҙәм балаһы, беҙҙең баҡалар ҙа унан матурыраҡ. Йә, хырылдап та ебәр, йә. Ой. Һыуһылыу? Һыуһылыу, һин ҡайҙа, исмаһам? Мин бында. Бына минең һыуһылыуым. Ебәр мине, ебәр. Ебәрмәйем, һыу ҡыҙы. Һыуҙа үҫкән һылыумын, эйәр улына тиң түгел. Күрҙем, онота алманым. Тоттом, ебәрә алманым. Икәү бергә булайыҡ, бергә тормош ҡорайыҡ. Юҡ, юҡ, егет, туҡтама. Күлдән башҡа тора алмам. Юҡ, һылыуым, ысҡынма, һинән башҡа тора алмам. Ярай, егет, үтенмә, китек атам ҡаршына. Бәлә ала башына, барһа батша ҡаршына. Ай, ни булыр, ни булыр? Көн урынына төн булыр, аш урынына таш булыр, харап булған баш булыр. Йә, Зәйтүнә, ас күҙеңде. Нисек, оҡшаймы? Һыуһылыу, һинең менән булыр өсөн ожмахтан да ҡасып килер инем. Хәҙер атайым ҡаршыһына барабыҙ. Башыңды эйеп торорһоң. Ҡулын һуҙһа, ҡулын үберһең. Ҡулын үбергә мин бит хан улы. Аяғын һуҙһа, аяғын үберһең. Юҡ, юҡ, андай ғәҙәт алып үҫмәнем. Күҙҙәренә тура ҡарама. Күҙ йәшереү ҡурҡаҡтар ҡылығы. Һыубикә, зәйтүнәкте атайыма күрһәтмәй торайыҡ. Мин бөтөнләй күрһәтмәҫ инем. Сабыр итәйек, саҡ ҡына һуңыраҡ йәшерәйек. Кемде? Мине түгел инде. Ҡыҙҙы йәшерәләр, беҙҙе егетте түгел. Ой, ул бит һеҙҙә, ҡара ерҙә, тик тор. Саҡырылмаған ҡунаҡ ҡайҙа тим? Ҡунаҡ түгел. Кәйефегеҙ нисек, атай? Кәйефем шәп, ҡыҙым табылды. Атай, мин һине бик көттөм. Һөйөнөсөң бармы әллә? Бар. Атай, был егет минең ҡунағым. Ниндәй ер ҡорто был? Ул ер ҡорто түгел, ер улы. Ер улы, тау улы, хан улы. Егет булһа, ут булһын. Ут булмаһа, юл булһын. Шым, тик кенә тор. Шунан егет, ҡыҙҙың ҡулын тотҡас, ғишыҡ утын йотҡас, ҡурҡыуҙан үттем тиһеңме? Һыу иленә инер өсөн минең шартымды үтәргә тейешһең. Ниндәй шарт ул, атай? Тыңлайым, күл батшаһы. Атай, атаҡайым, асыуланма. Был егет Зәтүләк исемле. Ул беҙҙең күлдә йәшәргә теләй. Рөхсәт ит, атайым. Кешеләр беҙҙең күлгә йәшәргә түгел, үлергә төшә. Атаҡайым, тыңласы, бер ҡыҙыңды аңласы. Ул минең өсөн Балҡан тауын ҡалдырҙы. Балҡан тауын? Ха! Ярай, егет, күрешәйек, бир ҡулыңды. Бирмә ҡулымды, йота уйыңды. Атай, тырышма, уның уйҙары миндә. Ярай, егет, ҡара әле, батшаң аяғын һына. Аяғын үп тиҙерәк, юҡһа башыңды ҡырҡа. Юҡ, юҡ, табан ялап үҫмәнем. Ҡуй, көсәнмә, атай. Уның башы инде күптән минеке. Күҙемә ҡара, туп-тура ҡарай алырһың микән? Талыҡма, атай, текләшмә, егет күҙенә ҡарап серәшмә. Уның йәне инде минеке, риза бул. Югыҙ көслө имеш. Һыу иленең юҡ түре. Берегеҙ кейәү, берегеҙ кәләш. Хуш, ҡалған күҙ күрер. Күҙ күрер, мөхәббәтле булығыҙ, шау бәхеттә тороғоҙ.